Jadi mauliate ma di Molo adong na masa di hami, sai mubasa hulahula do huta nami. Hamu do hulahula, hamu do tulang. Jadi na pasahathon saput ni amanami on sian hamu ma raja nami, dohot pasahathon i ma ulos tujung sari matua tu ina nami, boru raja nami, tong ma pasahat hami tu raja i raja Lumban Bea. Jadi on pe nuaeng raja nami. Ni amangboru dohot helanta dohot tujung ni borunta. Gabe-gabe sorak-sorak do pasahat. Olo, mauliate ma raja nami. Ini angka portibi holong, mauliate ma. Di amangboru, di hami. Mauliate ma lambok pusu ma raja nami, dung tangkas do tonggoan nami, di na ro raja nami, ia boan ni amanami. Sipatupaon ni hami pamoruonmuna, miak ma raja nami. Jala molo siap pagudo nami raja nami, mambere jaga partingkian, bajambar mangihut ma nian pasahaton nami tu hamuna. Na uli amangboru. Jadi tu simpul ulaonta, di na manjalo haroromuna, di marsogot jam 3 ma, anggo hami rade do hami pamoruonmuna, sian hamuna hulahula nami ma. Mauliate, jadi di partingkian ma ate amangboru. Olo, tulang. Jadi tu hita pe warung di hulahula do. Tubobi panjaitan pula. Molo so tu kapornginan, macam mulak tu hamuna, sisahali manjangkon ma hami, barang kokoh hamuna hulahula do tulang hami. Na singkop di si raja nami, laos di ulaon manogot i ma hami, ro pasangaphon hamuna saluhutna hulahula do tulang hami. Songon i ma pangidoan nami raja nami. Na uli, dos rohanta amangboru. Jadi, mauliate ma raja nami molo dos rohanta. Jam 2 sahat ma on tu huria ate, jam 2 sore, ya. Jadi, alana TPU di Pendurenan do, raja nami. I ma jo pangidoan nami do konsep nami. Molo tung adong raja nami, situturan jam 10 ma di panjaloonta. Oh, pukul 10 ma amangboru. Songon i ma nang di hamuna dongan sahuta nami. Pangido panuturi on, boha partingkian on, hati adong angka na so ingot hami. Sisada hata ma hita, gabe ma jala horas. Mauliate ma. Jadi, jalo nami raja nami, ala so